Una good evening o, una good morning, my people. Good afternoon. I greet everybody. Na me, Princess Odohunoge, na im dey talk. Wetin make me come out this afternoon? Na the video wey I see Oguname dey do. Na im make me come out this afternoon. Why I come out? I wan talk to Oguname. When na me, when na wetin dem dey, wetin e think say dem be. Ishan people, dem still be the thing. Na im make Princess Odohunoge come out. Na im make Princess Odohunoge come out. Because Benin people, dem wan take Ishan for granted. Dem wan take Ishan for granted. Na im make me, Princess Odohunoge come out. I wan talk to Oguname. You say make Joker boy come out. Make he come beg, or I no know wetin you say make he come do. Joker boy, I don tell you now, Oguname, Joker boy no dey come out. Make people wey una wan send go carry am, make una send am go carry am, make una kill am. We first know Benin people dem be killer. We know. No be all Benin o, e get the people wey dem say dem be SSS, dem be killer, we know. Oguname, I first warn you before say make you know how you go dey talk. You no know. Now you don bite wetin you no suppose to bite. Eddie Murphy, when he bring una Oba down, Oguname, you no fit do Eddie Murphy anything. Na Eddie Murphy do meeting put for Europe, say Oba, make everybody dey match am. You no fit carry, you no fit get wetin you do Eddie Murphy. Na Eddie Murphy, na him group people see the secret of Oba of Benin. Oguname, you no do anything. Now na Joker boy, na you say make he get the group wey you say make una give am 7 days. Ishan people still send me, Princess Odohunoge, say we dey wait una for the 7 days. We dey wait una for the 7 days. Oguname, Oguname, you say you be tradition. If you be traditional person, you suppose to know say error don enter Benin. You suppose to know say things, if you tradition, dem really dey talk to you. If dem really dey talk to you, Oguname, you suppose to know say now Benin, their cup don full. The people wey be SSS, their cup don full. The way wey dem take dey maltreat the region when e surround them. Oguname, Edwin, when he dey call himself Eddie Murphy, Ambrose Ali, when he die, he fit abuse am. No Ishan come out, talk to una. Na Ambrose Ali, he bring everybody na free education for the whole Benin when everybody go. Na since when Ambrose Ali die, na we no come get free education for Edo State. We no get am. Na only Ambrose Ali be person when he do something, una put am for prison, una kill am. No Ishan no ask una. But now, Ishan ready for una wey be SSS when e dey Benin. We ready for una. Make something happen to Joker boy. Na una go know. Oguname, me with you don bet. Oguname, make we know person when the tradition dey talk to. Make we know person when the tradition dey talk to. Oguname. Oguname, I say one day I go come out for you. This is the time when I come out for you, Oguname. The people when you say the day when you want send for 7 days. Oguname, we are waiting for you. Oguname, we are waiting for you. This one no be betrayal when I dey betray Biafra. This one no be betrayal when Benin SSS dey betray Biafra. Ishan, we na Biafra land. Ishan land na Biafra land, no be Benin land. Na Igodomigodo land. I don tell you, Oguname, you no be traditional person. You dey carry cloth, dey put for body, dey roam about for another man country when people don fight. When the bad people, when e dey, when e dey make, when e frustrate the people before the country where you dey for Germany, they fight there. Na people fight am when you come meet that place, come out dey wear say you know tradition. You no know say na Edo, the empire tradition e don turn against una. You no know. You never know say e don turn against una. The ancestors wey you say you know, e never tell you say they turn against una. Una go see Ishan finish right from time. Una see Ishan finish. Wetin you know about tradition? I wan tell you. Wetin you know about tradition? Tell me, I wan know wetin you know. As you say, as you claim say ancestors dey talk to you, me I no see say if ancestors really dey talk to you, you dey see something as ancestors, you for know you are a fool. Oguname, you are a fool. The battle, the thing don, me with you don start now. We wan follow each other now. Oguname, the people wey you wan carry for Joker boy, Joker boy dey wait una. E dey wake una. Oh, if Eddie Murphy come out, come beg for the mat wey he carry give Abrosali, say they bury am for evil spirit bush. Make Eddie Murphy come out. Ishan demand for Eddie Murphy to come out for where they bury Eddie, for Abrosali. Wey he talk. If you never hear the message, I go play the message for you now. Hold on, let me play the message for you. Bring it come out for me to play am to am. If you never hear, our Oba for Ishan, na be Abrosali, when he give us free education. Oba of Benin never give us free education. Na here Eddie Murphy say, they carry, he die. When he die, they go remove am for grave, go bury am for animal kingdom. Na Ishan, na him Eddie Murphy say animal kingdom. Eddie Murphy go come out, come Odohunogie. I be the princess of Odohunogie. He go come there, come tell, come show them where they bury Abrosali. He go come there, come tell Ishan people the evil forest where they bury Abrosali. Let me play it for you. And welcome back to Me and You TV, and we are back again with another video. It's Linda here. Hold on, I go show you. 90. You guys know, let me go through with this a lot more. So, instead of me Hold on, I go show you. Just hold on. Oguname, Oguname, wetin you dey deceive people for Facebook, for social media, dey deceive them. Dey listen. Ibi a ose ri owe, ikwe kibe ta se ri owe, igho no promise, egene kina again, that o ma ye si abo, we mi go do, we mi go do. Ono na, a mu abẹ, a so abẹ okoko. Oguname, dey listen o. Dey listen. Na now you draw the battlefield. You go see tribal war. You go see Ishan with Benin now. With una when he come, una wey be stranger when he come Benin land. When he come Igodomigodo land. Eri one na je ati eweri e. Okpe ati eweri e. Okpe ati eweri e. Eyi gha họn ohwo ọkpa che vwẹ wẹ, obe president ọghe ima. Ẹmwẹ na ya lọkọ yi, ọ ma kan president, ọ ma kan government, Nigeria government. Ye na do viẹ vwẹ gua. Oguname just dey rave for social media. Ye na do viẹ vwẹ gua. We go face each other with the tradition where you say our ancestors dey talk to you. Awe ri eri ri ye. Ẹmwẹ na deka. Ẹmwẹ na kan. Ọ si ọna wẹ na tie Benin Royal Museum. Ati ẹgbẹri ẹ. Except ọmọ na ọ love lave. Except ọmọ na ọ wu nẹ. Except ọmọ na gi gun ha. Except ọmọ na ọ ri din. Ọ adobọ bi a ri din. Ọ gẹ vbe mu. Da ikpe so awu. Ana ghe we ni a ughe ma. A we gbe awọ li abi dini. A ya mu fua ye gbo. A we gbe ya bu ya la dia. Owu gha re nẹ. A ya mu ya fua vbe gbo. Ẹgbẹ́ ni mọ́tò sẹ́, ẹgbẹ́ ni wẹ̀yọ, ẹgbẹ́ àárín. Tuna lahọ. Na ni gbe ibe yo. Ma be ma ne presenter na. Do na ma hen na kugbe. Ni ma yi kpokpo pa gbe nye ma wa kugbe. Na gogo na wa ri aba na bo. Mama gogo na mu ewo ria. Udawe. Ima isi osege gwaba. Ima isi osege woba. Dem na emaji presenters. No teme. Olotagbona. Na lahọ. Governor Enogo Asa Obaseki, led by Philip Shaibu Oweni Nekere Wanowo. Philip Shaibu Nekere Owe Wakunbo. Nekere. But no one kakabo do say oyi. Governor Enogo Asa Obaseki. Yo wo ko Ronigbe, we working. If you Ronigbe yape deba, Edo yape, Kako yape, Egele yape, kenire webo, kenire wa. Iya ma kwe yo, ya we ile ma kama we. Ile e program na kama we, we Benin Royal Museum. E agwalo otedo. Oni eni na are ati e. E ja fi weri e o. Na do yere na Abrosali. No gari oba ne. Ohaya mweji, mamo yo tedo. Emeta meta. Gemo base, ami otagbona. Ekena riri aje no, gemo base. Ai mu ame yoba unu. Ora itane ofone. Usue ma ni mu ame ba ya ri din ya kekoa. E ni ere ya beje. Ebo no do du ave mi na ni mu. Bege ni e ya re ni re. Ere gbiyan bo gbiyan we. Ave mi esi aso. Adiana ati adia ve. Egbe gi nyi ana. Ke Paris, ke Germany, ke Amsterdam, ke ya ini adebe ni ya ibiore. Ẹ̀gá bí mana nọ tí a fi ọ ẹ̀tẹ̀ yàrá gba eri máa ka ẹ̀. Ọba tó pẹ́ ẹ̀ ìṣe. Ẹ kà pé music náà. Oguname, Ishan people say make I tell you, the youth of Ishan, we no be slave to our kings. We no be slave to anybody. Ishan people say make I tell you, make you tell Eddie Murphy, make dem come, make e come show us the bush wey dem bury Abrosali put. If e come show us, and e go come Odohunoge, come show Odohunoge. If e with Oge, Oge Biekme, e go come show them the bush wey dem bury Ali put. Una kill Ali. Ishan people, they take am rub body. But now, Princess of Odohunoge say the 7 days wey you put Ishan warrior, dem dey wait una. Joker boy no get any person wey e dey beg. Na Princess Odohunoge dey talk to you. If you really follow tradition, say na our tradition, you really follow, say na really tradition na you be, person na you be. Say our ancestors dey really talk to you, you go know say all the whole ancestors for Benin, Igodomigodo o, both the stranger o wey una bring, Ishan o, Igbo o, all of them, Dem don wake up. Put asunder for wetin una dey do. Ever since the betrayal wey una be to Biafra, the betrayal wey una be to all the whole region wey e surround una. Dem ready for una. Igodomigodo ready for una. Those 7 days wey you promise, wey you promise Oguname, Odohunoge still say dem dey wait you. Ogiobekme say dem dey wait you. The tradition, dem say dem dey wait you. All the whole stranger juju wey una bring, dem don get up, dem don fail una. Because the innocent blood wey be say person go come out, children go come out to talk their heart. Una say children no get wetin dey talk for una, una wey say una be sese ese for Igodomigodo land. Children no get wetin dem go talk. Na only elders go dey talk. Woman no get wetin e dey talk for the land of Igodomigodo when stranger come. Both the stranger ancestors, dem don turn back against una. Una need to go find out wetin happen when all these things dey come out. If you be traditional person, you na wetin, you na, I dey talk to you, Oguname, you na person, you na really traditional, na person wey e be say ancestors dey talk to, you suppose to sit down say wetin dey happen now never happen before. Wetin happen now wey all these things dey come out? Your ancestors wey you say you dey follow, or na water you dey enter, or na wetin you be, dem suppose to talk to you say both the stranger ojuju with ojuju wey una hide, wey una meet for the land, wey una hide with Nnamdi Kanu wey be traditional man, e don wake up right now with him mama, because Nnamdi Kanu papa na traditional wey be say una pay money, una pay money make dem kill his son. E don wake up all una lie lie wey una dey lie for us for that Igodomigodo land. Both una juju, everything, dem don go meet, dem don deceive una. Oguname, if you be really traditional, you say ancestors dey talk to you, you suppose to know say wetin dey happen now no be ordinary. You suppose to know. Oguname, between me and you, Eiri, Iyariuma. Between me and you, dry leaf and fresh leaf want to burn together. Between Odohunogi with you and the one wey dem dey call am Eddie Murphy, wey no yet Eddie Murphy Yariova. Irie san, vakaho. Oguname wey e get the group of warrior wey wan commission. Ba daveho, ba muegbe, ba da, ori 7 days iwo. Ba muegbe ko Oguname. If anything do Joker boy, Benin people, dem go see. Isese ese people, I no go mention say Benin people because na that land na Igodomigodo. Igodomigodo, dem be innocent. The Esese ese wey dem come for another tribe, dem come say na dem come get the Benin. All the regions wey surround dem, dem say na dem be the best inside. Na dem dey talk wetin go reach for that Benin. Small pikin no go talk im mind. Na only elders dey talk im mind. No small pikin, no woman dey talk apart from dem. The ancestors of the whole Igbo or the whole Isha, the whole Igodomigodo don put asunder for dem. Now, fresh leaf and dry leaf want to burn together. Oguname, we don bet. Princess Odohunogi don bet. I no come here with my power. I come here with power of God Almighty and the power of Odohunogi and Ogiobekme and the ancestors of Igodomigodo and the stranger juju wey una bring. All the ancestors, dem dey our side. Oguname, we dey wait you for the 7 days. Esa, ba muegbe o. Ba muegbe. Ba mu egbe. Ba wo mu egbe.